Ça va, chef ? Alhamdulillah. Merci. Bwana kaze yaho, ba, menyeze majizi. Anyulo na enregistré na kaze bala ra djandisa. Batsilinde ya ola handisa nge mrwar dujwende menyeze image, ndo kana baraka. Zidjao bo chef. C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Watukufu wa Komori, haina pvahanu ikao ndo mlio, watukufu maisilamu, heze ntsi za kiislamu zontsi pia, ne ze ntsi ikao wananyasi maisilamu wadjihundrao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ho munasaba wahe ye conférence de presse ya leo yahatru si parti FNJ. Unu munasaba ikao wo muhimu, ikao wo muhimu wahawo, ngotsanganyao wo ulemengu wa kiislamu, ngotsanganyao ye ntsi ya Komori, wo ujumlifu wahayo, ili rihime pvadzima, ha uonesa utukivu ulawana ne zahundrana au ne zihundranao ne dini yahatru. Ikao ye dini yahatru yinu nde nguzo ya handani, au ndo mshindzi wa handani, ikao ngohimisao ubinadamu wahatru, ngohimisao ze ntsi zahatru za kiislamu, yaani karina udjua rilale au rikentsi ye dini yahatru yende fidia, au ye dini yahatru idhalilishiwa, au ipvungulwa ni mndru itsoka yontsi pia. Epvo nge rika udja pvanu, si parti FNJ, ridje rionese wo utukivu wahatru ne zalawana oharimwa ye ntsi ya Farantsa, ikao iparihaniha. Itrendwa ikao ngamshidjuwao hanyu nyontsi pia, yahe emfundi wa histoire, ikao akausomesa, handjia harimwa msomo wahahe, haglise ndrongoo, pvoko ngazilawao harimwa ze adabu ne mastehi, ne mdungano wa kibinadamu, ne sharia sha kilemengu. Na ndo ukaya harimwa ye masomeso yahahe, yakiwonesa uka ngu someso demokrasi, yende hata haglise namna ya urongowa nayi ya mtrume wahatru Muhammad bun Abdillah. Hahumrongowa nayi, na humvumbuwa nayi, bali yende daraja yafanye mapicha, ya désigner mapicha, ikao ngendo kinyume ne sheo ne adabu ne mastehi ya mndru mtukufu, yatukuzwa ni wanadamu, fetuze mndru mtukufu, ikao hatukuziwa ne Mngu wahatru, alayhi, Mngu wahatru subhanahu wa ta'ala. Epvo nge, ye mirongozi inu itekeleziwa harimwa discours politique yatekeleziwa ne mhuu wahe daula ya Farantsa, Président Macron, harimwa ye madziho yahe mfundi woyi. Haukaya ngaridjuwao ye kisharia, yaukana ni wakati ikao mndru haprovokewa. She trendwa shiko udjiri yapvo, yapvo o mshindzi wahasho nde yaprovoke wanu. Haukana eka lelo inu ye mtrume wahatru kadjadeziwa, au kadjavumbulwa nayi, Au kadja désignewa, kapvadjadjo kapvapviri mbano ko ya hatwari tsoka yontsi pia. Sha ulawana ne zitrendwa zi zafanyiliwa ye nabii watru, yimkinishiya ukana ngapvo roho ziko ushinda zistahamili. Ngapvo ziko uhausiwa uwerevu, ngapvo ziko uhausiwa hakuu. Ye mwananyasi Isilamu yatsushinda yaswibiri, ba inge karitsumnika haki yokaya yende yatowe roho. Yaani, ho réaction yaifanya yapvo, ika sababu ye mfundi woyi halawa roho. Amma pvahe yahahe kedjabaki, ye roho yahe mwananyasi Isilamu wakati ndo wowo ilawa, itolwa, ipvenge yapvo, rendo angalia she trendwa shinu, mshindzi wahasho, yaani biza yatrendeziwa ne mfundi wa kifarantsa woyi, ipvenge yapvo ridjoka uonesa wo usikitifu wa ukana ze ndrongoo zinu zipvitsiwa nayi, pvahe woyi hariajise nayi, ika uladhimu pvakaye ye mahakama yahe ndrongoo hama nda izo, sha kedja ladhimu ye mhuu wahe daula ya Farantsa, yahime, yarongowe harumwa ze discours zahahe, harumwa emadziho yahe mfundi wa kifarantsa woyi, yaonese ukaya ye Farantsa kena uziya ye mapicha yanu, haukana yo nde liberté ya mdjitekelezo yonesiwao harumwa e sharia shahao. Kwana uziya hufanye mapicha ikao ngendo kinyume ne mtrume wahatru. Yapvo iyo utevu shihere. Yapvo dhwamana tsi nde namna iyo. Haukaya haina sharia shontsi pia iladhimu shisitehi. Sho kashitsoka mbaha haukana hene ndrongoo mndru ngudjo djuwa yafanye. Haukana sharia shitsona badala, isho nde sharia shahe zinyama, inyama yahe, yekana mbano ngwa iko humziya. Amma wanadamu, reka nde maisilamu, ngamdjo subutu nambe hata imakafiri. Ndani ye daula ya Farantsa itawaliwao, sha pvapviri ma président yapvo, rawaona, karidja paro wona utezefu shihere wa mndru wa dini tsoka wontsi pia, fetuze ye mtrume wahatru. Karidja paro wona utezefu shihere, e namna iyo. Epvenge, haina wandru ikao ngwaona malezi. Yo uladhimu wasitehi ukaya mbaba wa mndru yetsi sawa na mndru. Fundi wa mndru yetsi sawa na mndru. Ye raisi wa daula yetsi sawa no wasaya ni maraiya. Yepvenge he namna iyo, wao ndo wanomewa no wanadamu. Efetuze wo ikao Mnyezi Mungu ndo yamnome, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ukana yetsi sawa no wasaya, kedja ladhimu yatezizwa shihere. Iladhimu ritukuze owarizaya. Iladhimu ritukuze mafundi watru. Iladhimu ritukuze madhwamana watru waribalia. Efetuze hotukuza Mnyezi Mungu ne mtrume wahahe ikao ndo yambeha. Hizo, eze tasrih ikao ndo zatolwa ne raisi woyi, ndizo ikao zisababisha ridje rihime rambe ukana tsi djau. Tsi djau Macron, izo ikao ndo wambao, hauteza shihere ye dini ya kiislamu, hauteza shihere ye mtrume wahatru, tsi nde namna iyo, owababaho watrende kwadjazifanya. Sha wakausitehe owandru wa dini, heze dini zontsi pia, bal karidja paro wona mfaume yadjuha, yanika bambu mndru ikao hapvuwa sheo. Ngarambishia ukana pvanu, ye inada yahe, ne shenudiya shahe, no usilamu wahatru, ngwendo mbio yafanye projet de loi, yaipvehe ya l'Assemblée, ili ikentsi rasmi, ya ukaya mndru ngudjo djuwa zinu zafanyishiha zinu, ngazidjo udjuwa zinikiwa usharia, ya uka kapvatsi mndru wa baada ukana ladhimu lelo inu yanikwe ihtirami yawe sheo shahe, ba hata djifumbwa ukana hata raisi wa daula. Isho tsi sharia ikao iladhimu shistehilwa sharia hama nda isho, ukana hata raisi wa daula. Na raisi wa daula, hau mbaba mndru yazaya mndru, uwo, hahane mastehi yahe, ikao ya ustehilwa hudahoni, mbaba. Ye raisi ye ustahilwa ne daula, ye mtrume hau ye nabii ye usitehilwa no warumwa wa Mnyezi Mngu wontsi pia. Epvenge ezitrendwa izo ngazendo kinyume, na iyo ngu tafsiri ya ukana iyo ndo de liberté ya mdjitekelezo iliyo harimwa esharia sha. Epvenge si maisilamu, ngamumparoni ukaya, narike pvadzima ridafi ye dini yahatru. Narike pvadzima rionese wo utukufu ne sharafu shahe mitrume ikao ngariinikao esho shao ngariitukuzao. Ye mitrume yontsi pia pvatsina wabada. Ye mitrume yontsi pia yo mitukufu. Karidja paro pvunguwa mtrume itsoka yontsi pia si maisilamu, na si ngaridjuwa ukana ye mtrume wahatru Muhammad bin Abdillah. Sha si utukuza Isa, si utukuza Musa, si utukuza wontsi pia wo wa mitrume watukufu. Sha ngamdjo mwambiyani ya ukaya pvanu zinu zontsi pia, zinu ngizo na sababu na inu husuda ya rohoni yahe owanaswara ne makafiri yanu. Inu husuda ya rohoni hawo, ikao wairithi yakana ze fikra, pvo ipvandre djumwa ntsi zo fikra mbili. Nde fikra ya utwaharifu ndrahafu yabaliwa no Usilamu, ne fikra nyishamfu ikao ikaya kabla yaho Usilamu, na ndo ukaya, o kabla yaho Usilamu, eshe hindru shikao nda shaka shabarizi ye mfaume ye uviyazo, nde mna mvinyo, wende yaka uviyaza haku, nde mfanya zina, nde dhwalimu, wao ndo wandru watukufu kabla raho Usilamu wedjadja. Epvenge pvwa Usilamu wahadja, wabaliwa ne mtrume wo yadja, yatowa mvinyo, yatowa zina, yatowa udhulumifu harimwa ubinadamu, no harimwa ulemengu. Ze ndrongoo izo, yaani baadhwi ya wandru kwatsiradhi nizo na ndahala makafiri. Epvenge watole wazila plaisir zahao, watole wazila ntsabuho zahao, haula mwaeshi wahao, uka wotso waeshi harimwa ushamfu. Hasibabu ndizo lelo inu, ani ngwaona inada na inudiya na wivivu wa roho, wa uyenga wola mrika wo ndo yadjana ye rehma inu no utukufu unu harimwa ubinadamu. Lelo mndru yadjuwa wo mbabahe, yadjuwa wo mdzadzahe, lelo mndru yadjuwa ye raisi wa daula, lelo inu mndru yadjuwa ye mtrume ikao ndo yapvehwa ne Mngu wahe. Izo ngaziwaiviyao. Ye sheo shiriko unika watukufu wahatru kwatsiradhi nisho. Epvenge kwezi, ulawana ne e conférence inu. Harimwa wandru nda, hama nda wanu, lazima ridjitamke si wandru wa siasa. Ze parti politique, haswatan nda si parti politique za Komori. Sisi rihimi ili ridafi ye maesha ya Mkomori. Ne sheo shahe, ne malezi yahe, ne dini yahahe. Kena ukiri rike ngarandzao ye ntsi inu, ritawale, ribaliye, ha undro he maesha yahao. He maraiya wanu riwanike unafasi yahao ikao nguono mpaka wahe sharia sha kilemengu sha kiislamu. Rike kariwadafi, karidafi ye dini yaho waislamu wa Komori. Ye dini yaho waislamu wontsi pia haswatan ndo wa Komori. Epvenge si parti politique inu haki yahatru, rihime, rionese wo utukufu wahatru. Na napvo, ridjo omba wananyasi wa eze parti tsena, walamuhe, warambuwe, ukana litsi suala la wandru makhsus. Sha lini suala lahatru sontsi pia si wa Komori, au ka si maislamu sontsi. Ritsikubali, ye mtrume wahatru adharaulishiha, he namna ikao ndo zifanyishihao, be karidaza, yapvo wafanye mbapvi inu lelo, maudu ngudjo yendjeza, au sha uyendjeze hata lelo inu yaswalitishe maislamu, wadofanya ndrongoo hama nda zinu pvuko zo kazirendwa. Epvenge ritsiriye mashangazo ikao ndo Macron yayafanya. Ritsiriye ze décision ikao ndo yazirengao contre ya uislamu wahatru, au ye mtrume wahatru. Ba ye Kur'ani yahatru irambiya ukaya harimwa owandru ikao ndo wa imani ya kweli, marévolutionnaire wa kweli, wandru ikao mapatriote wa kweli, nda wala wandru ikao, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Yaani wandru wa kweli, nda wala wandru ikao, Eka mwono owapeu makafiri wanaswara wadjimdjiliya kinyume ne dini yahatru, kinyume na sisi maisilamu, yo ndo wakati ya ladhimu rindje nvu. Yo ndo wakati ya ladhimu rizidi imani. Yo nde namna i Kur'ani yaronesa. Basi mdjo mwambiyani kiswa, ikao e makati yaho wafaume wa kinaswara wa kihale. Pvaka mfaume uko para Kaisar, uwo wahe Rum. Pvaka mfaume uko hambwa Kisra, wahe Furs. Basi ye makati yayo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hawapvesheya barua ya wapare wende harumwa Usilamu. Ye mfaume wahe Rum, harenge barua ila haisomo, harenge ne yaibaliya, hamtukuza, hamnika madji hanwa, hamnika shahula hali, hamrongoza ndro, ba inge kadjaka udunga ye barua, ezandziwa harumwa ye barua. Amma ye wahe Furs, harenge barua ila hainambuwa pvala. Harudi tsena hadharau, wola mdru ikao ndo yaibaliya ye barua ila. Basi, hizo ziheza Mnyezi Mngu usiu. Harongoza Mtrume hamwambiya ukaya, "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين." Wewe bo Mtrume, amba, yendeleya nizo ikao ndo waamrishiwa, uke kinyume ne mamushrikini. "إنا كفيناك المستهزئين." Basi si ngaridjo uhutoshelezeza no wandru ikao ndo wafanya istihzai ye dini inu. No wandru ikao ndo wafanya bêtise ulawana ne dini yayo. Epvenge, "الذين يجعلون مع الله إلها آخر." Ikao ngwandzo wadjaanliye ukana pvakaye Mungu, itsonde Mungu ikao ndo yawaumba. Epvenge iyo ibra yasi hwirenga, si maisilamu hasontsi piya, ridjuwe ukaya, ema mustahziina wanu. Owandru ikao ndo wafanya bêtise, na riwapve dingo, rike kinyume nao, rizidi imani, ridafiwe usilamu wahatru, rirongowe waone, rirongowe waone, rirumiye ze hikma, e namna ya ladhimu ritukuze e mtrume wahatru. Basi, ahwenda rendera kaze kifu mbapvi, ndo ukaya harimwa mirongozi ya kweli harimwa tarehi, no harimwa e réalité ndo ukaya pvavumbulwa mrongozi wamba ukaya, "لحوم العلماء مسمومة." Ye nyama yahe mafundi, ye nyama yahe maulamau, iyo sumu. Haina mndru yala nyama ya fundi, haina mndru yala nyama ya alimu, bimaana apvo iyo sawa na mndru yarenga sumu yahala. Efetuza ye mndru ikao hende kinyume na nabii, mwengoni mwa ze nabii za Mnyezi Mungu. Efetuza mndru yende kinyume na mtrume, mwengoni mwa mitrume yapvehwa ni Mnyezi Mungu. Yeka lelo amba ukana ritsitezize mafundi, ritsitezize maulamau, efetuze e manabii. Basi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harimwa hadisi kudusi hamba ukaya, يقول الله تعالى: "من عادى لي وليا فقد بارزني بالمحاربة." Iyo hadisi kudusi ikao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana, haina mndru ikao haniyengeya ye wali wahangu hamfanya shiyengo, basi e mndru uwo hadjipvenua na nkodo yadje yawane na mimi Mungu. Epvenge, e mndru ikao lelo inu hadjusa baya na nkodo ili yawane ne nabii wa Mnyezi Mungu, wo katsiwana na mndru, eka tsi Mnyezi Mungu. Wamba ukana wali eka wana, eka hudjipvenua na shari nayi, yapvo hudjipvenua na shari na Mnyezi Mungu, efetuze nabii. Wenge, ngariomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike ntsi yahatru, ne ze parti zahatru, rike djo ulemengu wa kiislamu, o ulemengu wa kiislamu uonesa wo utukufu wahao, harimwa mahala yontsi piya, ha daraja ikao, ngapvo wafanyao maandamano ya usiku, ngapvo wafanya maandamano ya ntsu ndraru, ngapvo haina usiku wafanya maandamano, ha utsonesa utikivu. Pvamwedja no ukana pvarengwa décision, harimwa ulemengu wa kiislamu, ya ukaya wandru watrawe ze bidhwaa za kifarantsa, e biashara yahao, ne mataka yahao. Wandru watsihule ze bidhwaa zahao, ili wandru wawafakirishe, wawamasikinishe, hasibabu ukana si maislamu. Harumwa miliari ya wanadamu ilo waipvandre djumwantsi, yeka rirantsi karitsuhula ye bidhwaa ya kifarantsa, wadjo udjua e sanction rawanikayo iyo. Epvenge ulemengu wa kiislamu ufanya izo. Wenge, si maisilamu wa Komori, si nde kina, o ulemengu wa kiislamu, na rihime rionese utikivu wahatru, hama nde namna ikao, o wananyasi wa eze ntsi mbali na mbali ngwaonesao. Hizo, ngariparao ha mwiso, ye raisi wahe daula ya Farantsa, yaredjei dingoni ne mirongozi ikao ndo yairongowa. Ngarimparao yaredjei dingoni ne mirongozi ikao ndo yairongowa, bali natsahe samaha harimwa maisilamu wontsi pia, ili pvakaye ula mdungano wa kibinadamu wahatru sontsi pia, pvamwedja no usitehi ze dini, he namna ikao ndo zastehilwa, yazihishimu, hama nde namna yazihishimu, yarentse utsovu adabu, no ufanya stihizai, bo wamtrendeya wafanya stihizai, sha ye makati yala harimwa ye kiswa ya Kisra na Kaisar, ye sheo ikao ndo ye mfaume mrumu yafanyiliya ye ndrume ya mtrume, Mnyezi Mungu habakisha wo ufaume uwo hata idje ihondra apvasa inu. Ama wola Kisra ikao ndo yanambuwe barua, Mnyezi Mungu hanambuwa wo ufaume wahahe, arudi tsena ye daula iyo, bimaana kadja homa wa yapvo, kapvadja pvira ntsu yapvo, Mnyezi Mungu amrenge. Epvenge, eka Macron kadjaredjei dingoni, ngudjo hondrana na za hondrana Kisra, sha nge hafanye za fanywa ni Kaisar, bimaana yapvo ridjo amba ukana ye mwanadamu djo wanadamu, yapvo ridjo endelea na amani na usalama, harimwa ulemengu wontsi pia. Epvenge iyo nde kalima yahatru, ulawana ne konferansi inu, ngariomba Mwenyezi Mungu yarinike taufiki hayo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Stéphane Madi, journaliste wa Dunia Web na Mlendje FM. Suala hangu ngandzao indjiye mbapvi ha ukaya, Wakomori nkini zinu ngwazishiya wandru wendji ngwambao helinu, ama wadjohandza bese mdjihundre harumwa pvahanu, shiwandza hau place hau pvahanu pvwahu, ili pvwafanyihe manifestation idjo uka nkuu, wandru wahisi ya ukaya ze ndrongoo zingi zo ndziro, ha ukaya mhomo djitekeleza, apvo wandru waka ufikiri, ngamdjo udjitekeleza harumwa shiwandza eka nde sha Place de l'Indépendance, hau pvahanu, sha wandru kwadjaka ulinda hakuu zinu. Eba fikira hama ndiyo, kamtsiniyo, hau inde fikira mlo nayo bahi, ndo udja mfanye conférence de presse, ili mlaani hakuu, na ngaridjuwa ukaya inu mongoni mwa ze parti zahe mafundi wahuu wa yontsi, yapvo ndrongoo hama ndizo wandru waka uzilinda, est-ce que ngamfikiriyo ufanya ndrongoo hama ndizo, hau inu ngetoshezao mfanye conférence de presse, ili mlaani zitrendwa zafanyiwa iho Farantsa? Naam. Nadonga hadzima randzi. Bado nandzo diwaza. Ulawana no ukaya, tsizonesa pvanu kana ulemengu wa kiislamu ngwafanyao maandamano, hau laani she shitrendwa shinu. Djina mna ikao le shama kuu la dini la Komori, lo parwa nde Rabitatul Khairia. Iyo watrende wafanya ye conférence inu. Djena mna ikao harimwa midji mbali na mbali, harimwa Komori, wafanya ye maandamano yale, wafanya maandamano, hama nde namna ikao ndo wazamba yapvo, hau laani she shitrendwa shinu. Yepvenge sisi, hama nde namna mdjuwao ze sharia za parti politique, horongoza ye maraya, le bangwe lahatru ndalini. Sha yo udja daraja ya saya, ya ukana ridjiunganye ndasi no wasaya, risihe opareni, ronese utukufu uwo, yo ketsuziya. Sha inu nde yonesao ula usharia ya ukaya pvo randzo rongoza ulemengu, wananyasi wa kiislamu ni pvanu ikao waliyo rimpareni randzi, eka ngapvadjoka udja fikira baada pvasa inu, ngesa ile idje fikiri. Suala langu nge kanga harumwa ntsi. Na ntsi wa wandru ikao, umkini ikao warongowa ze daula pia zo amini ke ntsi irongowa. E ntsi ngasina mufti. Karamba mufti uwo nguwakili ye dini harumwa ntsi. Kandi le suala kandza nidjuwe ukaya eze parti hama nde za hanyu. Hau makuma ulama wa dini. E mufti le suala linu ngulirongowo dje, eba harongowa, eni ngamfikiriyo ze ndrongoo zinu ili ze daula za saya waamini ukaya entsi ya Komori warongowa, ukaya eka raisi harongowa, au eka mufti harongowa, ngiyo hama kapvo dini ya Komori, ani usilamu uliyo Komori warongowa. Le suala linu maulama imona mufti, e mufti nguzambo. E titre ya nihantsi pvanu leo, tsika ukantsi pvanu, ele shama la FNJ, parti ya kisiasa, ikao ngetsanganya umalezi ya kiislamu. Amma suala laho journaliste uhusiana ne mufti jumhuria, no mdjitamko ha daraja officiel, ngamdjwamba ukaya, ze ndrongoo izo, ijuzu ke zimkinishiha, ukana pvala yeka mndru kadjenda harumu e wapvili wahe, au e wapvili mwa mndru hadjitamka, bon, he ila fonction wiyo, yapvo yo ukapvo mndru hasa hende. Nizo e conférence ikao ndo naivunguwa pvanu, e wapvili mwa mufti, na wo Docteur Abdul Hakim Shakir, wo nde yaka hwanime, na wo nde numéro 2 harumwa ye ifta, nde yaka hwanime ye conférence. Hukana ika officiel, ye ma conseillers wa président de la République, wakaya yapvo, ha? Yapvo ika officiel, ye zitswa za dini zahe ntsi, wakaya yapvo, ikao ndo shafanyishiha, pvamwedja no ukaya, kwatsu aidi, ufujari ufanyishihe, sha nge lazimu pvarumilwa wo usalama wa ho usilamu. Naam. Ngamtsaho précision, selon le suala, mwana Mustafa nalibirle pvanu. Zizungulia omo ndziani, unisha ukaya sirikali kwatsu kubali wafanyishihe madamano mahuu yanu, sawa na zentsi za kiislamu, ho muunganyo wahatru ne sirikali ya Farantsa. Ndo zilo tsongeza, eba le suala linu ngamhakikisha. Eka tsi ndizo, eba ngamuamini ukaya holiho nde mushkili lo harumwa entsi, madamano yaharamishiwa. Ngedjo mkinisha mfanye madamano ya. Ngamfikiri ukana le suala la ukaya ye sirikali waharaza ufanyishiha madamano hama nda yanu, ntsina udja uthibitisha, ukana sisi karidjatsaha idjeke ribaliliwa. Karidjenda ratsaha rifanye madamano idjeke ribaliliwa, sha ngamfikiri ukaya raha ndjaona arrêté wala mandzishi wala yahusiana ne sirikali, ya ukaya wazia Mkomori harumwa le suala linu. Ka ngamfikiri ukana ngaridjunganyo pvamwedja nao, kana le suala linu lihusu, liwahusu maisilamu wa Komori sontsi pia kapvatsi wabada. Pvanu eka mndru nge harumwa parti, hande ze parti zindrwadjina, ale longa we FNJ, we ikatsi FNJ nge CRC, wala katsi CRC nge FD. Sha harumwa le suala la kiislamu linu, hata raisi wa daula ngalimhusu, ye gouvernement ngemhusu, ye madéputé ngewahusu, maraiya ngarihusu, kapvatsi mndru djwamba ukaya hadjibiwa ho mdeziwa wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Amma ndjaona mndru yakandza so pareni ya zilwa, nenge etsi mdjuwa ntsodjo zamba pvanu. Shera ndjaziwana. Pvanu le suala linu, linu suala la dini, iyo nde lilandisa Farantsa, apvaha lirenge daraja ya kisiasa. Nyinyi FNJ, i parti ya kisiasa, baishe omnofu wahayo nde dini. Sha nganyi harumwa siasa, ngamdéfendeo o régime, nganyi harumwa mouvance, nganyi ya. Yeka itsoka ye mouvance, au nyinyi mouvance, pvanu mwishiliana ze ndrongoo zinu. Hau yeka itsoka ye daula wao. E silence ndiyo vérifié. E nyinyi FNJ ngamdjo ka udjo na hindri, harumwa ula msoutenir e régime, harumwa ndrongoo, ze ndrongoo zahao, randzi za siasa, hata dini. Mana weka, eka kapvatsi réaction yahe e régime, harumwa ze ndrongoo zinu. Apvo kamtsina maana mke apvo. Mana nyinyi ye défense yahanyu, nde dini. Iyo ndiyo mwaka wenda mwa défendre apvo, surtout. Na e dini ikomelwa. E apvo nganyi wandru hindri. Salam alaikum. Kaya journaliste ngamshitikaizao. FNJ kadja paro watse mihono ha masuala la dini. Asa no mouvance, asa mwono ka wakandza wa gouvernement mwanamshe, riwa opposé na makana mdjo shangilia, mana usilamu kudja ruhusu. Leo usilamu watakilwa, warongowa pvanu wadjina FNJ. Asa mwe mouvance katwara, akadja djitowa. Kawandzo wadjitowa, sababu lazima wadjitowa. Sha sisi ngarilaaniwo. Apvo, nwadjibiwa, tsidjibiwe, sha yo droit ya Islamu ya manifeste. Eka mtrume akumila. Eka kwadja manifeste, yo affaire hawo. Affaire ya madhwamana. Sha sisi FNJ, ritekeleza e fardhu yahatru usiku wa leo, ridjitamka na batsi djau, ze makoro kauli yafanya. Nasi kana uparo wa nafasi. Basho kasa mwe mouvance, ngardo zamba mwenda tabuni, ngardo djitekeleza, ayi wakati usilamu ndo komela. Ntsi za leo. Sha rizamba, rizidungia, ngari défendre ze intérêts za kiislamu. Marhaba. Ibn Muhammad, journaliste wa La Gazette. Harumwa le suala linu wilo, ama ngapvo matataliano, harumwa enda li ndo ka FNJ ngiyo harumwa mouvance, ngiyo harumwa yezi, yaani, ze ndrongoo zidjiri, pvapviri muda mwindji, hata peut-être mkaya interpellé wara ngoni Said Haruna, ndapvo mdjitamkao harumwa le suala linu. Na apvo, ani, hama nde henu mwazamba ukaya, rione sirikali, tsi l'église la Première Dame la, ani watowa communiqué, wakati ndo wo wende utrangani ha Macron, ipvale wakati he, pvale ndo watsanganya wakati wapveshao Macron mhono watranga, wakati ndo wo kwadjo ndo mbesho mhono wa msido ka hafanya nayi, halafu izo kamdja zidhukuru. Ya pvili mwatsu zidhukuru, nde hele maulida pvira juzi, nganyi radhi au kamtsi radhi hele maulida pvira juzi. Fikira dossier. Conférence de presse. Conférence de presse, sha, ngasina sujet ya mtrume yadeziwa. Iyo ni sujet rilo nayo pvanu. Karidjafanya retard, sha inu parti politique. Ilo na institution, ilo na organisation statutaire. Iyo kidja djo utsorenga décision, raha wandru wedja kantsi. Et puis ngamdjuao. Kakadja djo utso mparani pvanu ama wandru wadjo trangani. Mparani pvanu wa conférence. Nyinyi wanyi, ngamdjiyao. Harumwa ze études za utsuka utso mparani déjà, c'est un problème utso mparani. Yapvo lazima renge wakati ritwaliye na tuka mparani tsi. Lazima ze ndrongoo zidébloquéwa. Donc, yapvo ntsi retard, sha, sur le plan social, ama ze réseaux sociaux, eka mwangalia le même moment ya mtrume olapviziwa, rilenge ze réseaux sociaux, rilanye tsena. Parce que yo kedja kandza étude na budget na kadha kadha. Rilanye. Sha harumwa ndrongoo za sur terrain, ngapvo ze bureaux lazimu zikentsi, wafanye ze demande, hata wandru wakentsi watekeleze izo. Yo mana sisi katsutsatsaya, katsufanya matsaliano. Mana sisi zo ridungao, nde la ilaha illallah Rasulullah. Apvo yo kedja na matsaliano. Swa nga Waislamu, swa kutsi. Sisi ngasifika ngasi. Apvo no wakati Uislamu djo komilwa, ngasi, ngadjo défendre. Ezi hwambiye zapvira kari zi défendre, exemple. Anu ngasi harumwa mouvance. Eka shawirilo, si hwamba. Eka pvadja fikira baoni, si hwambe fikira hatru. Ibaki ka ngwadjo udunga kwadunga. Yo affaire hawo. Sha ho hamba ngadjo hamba. Ho défendre ngadjo défendre. Sha ibaki ngwadjo udunga kwadunga. Yo affaire hawo. Pour répondre à maulida. Si kadja kamwe commission organisation. Ngasi mwe mouvance kadja kamwe commission organisation. Kadja djibu waneza djibu. Voilà. Shukran. Shukran. Ni suala la mwiso kamdjo ruhusiwa. Nawe, abori ngaringo dzima baya. Tsikandza ndjuwe, pvanu nyi ndrongoo zidja na plan A, sha wandru rudi wa prévoir ye. Kazi mkazi djakiri, ngaridjo ufanya. Suala langu ndiyo. Maandamano, mkinisha myatsahe yakubaliwa, mkinisha myatsahe yaharalwa. Ye kaya haralwa. Ngamdjo ufanya na nyinge lazimu mwoneso binadamu ka nganyi contre ne shitrendwa shinu. Ngamdjo ufanya. Pvanu ye maandamano, ila namna ya ulamwa wandru wandjiye harimwa eze fikira zahao zihisi, zisante, udziro ikao ndo waparihaniha oharimwa eze ndrongoo. Bon, lelo ni ridjarenge ze média, rirongoze ulemengu pvondze, rirongoze ulemengu hunu ndani, wontsi pia ngwa uhashiri, warangu wa izo ikao ndo rifanya. Ika lelo inu rende yamba ka ngarandzo ringe fazi ya pvili, ya ukaya ritsanganye tengwe riso pareni, iyo ya pvili, yeka ngedjo ukana taabu ye baina ya hatru ndasi na ye daula au kadha, pvanu ye mission yahatru ipase. Karina udjo uhimisa nkodo wala baya, ra pvatsina ukana ristehi sharia shatru, eka sharia shatru ndo shiko ruhusu ukana na pvake maandamano, lelo shamba ukana pvatsike maandamano. Muhimu ye mission yahatru muhimu, isa ipase. Muhimu, mission yahatru isa, muhimu isa ipase. Yengele ndo ino ndo riziya zinu, ndo pvadjoka ndziro, ukana sharia ngashiruhusu, rifanye hama nda zinu. Esha usapareni nge lazimu rihundre autorisation randzi ngerende. Eka rihundru ngaridjo fanya, eka karidja hundra yapvo, ngaridjo site sharia. Zapvili sho Mohamed Hassan ngasema wakati wa technologie. Zo ndjo ulapvia pvanu. Ze bloc za FNJ. Ne technologie lo apvasa. Wandru wadjo ka uvisite zinu. Ngwadjo ka 1000 fois plus ila hane yo maandamano kadjafanya, wandru kadjoshinda mobiliser. e mamilitants wa FNJ, heze moyens za déplacement, wa mobiliser adjao, no harumwa réseaux sociaux, ngadjo shinda rimilize, même hata population ya Marekani waone. Mwone namna djana zapvira Marekani. Kawadaza, au bon moment, warenge documentaire yakao contre Trump, waibalance harumwa réseaux sociaux pia. Harumwa wandru pia waono, wandru wafanye. Donc, wakati wa troisième millénaire, ye yinu ngiyo efficace zidjo ritaabisha. Reka mwende yuha hazini, mwende mzilwa kamdjatria. Nitense. Yone zidjo ritaabisha. Kana wona. She kamtria, apvo ngiyo aula mana wandru wendji watsu wona. Jazakumullahu khair. Apvo na ushariji wangu, tso ushariji wangu, au. Aya. Marahaba. Apvo marahaba mendji. Ngarishukuriao nyi ma journalistes na utukufu mkao ndo mwarinika si parti FNJ. Ngariwombao mtrie hamani namna zamba pvanu mwa وصلى الله على سيدنا محمد. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Dunia Web, rika udjihundra harumwa ye conférence de presse yahe parti FNJ, ikao ngwalaaniyo ze ndrongoo ikao Macron hazitekeleza hapvo hata mpaka leo, ngarimbushao ni kheri, ngaromba udje runani wakati hama nda yanu. Marahaba.